top 1 language school ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်နောက်ထပ်အကြောင်းအရာတစ်ခုကတော့တစုံတစ်ယောက်ကိုအိမ်တောင်ရှိမရှိသားသမီးရှိမရှိမေးလိုတဲ့အခါမှာအသုံးပြုလို့ရတဲ့ conversation လေးတွေပဲဖြစ်ပါတယ် example dialogue လေးတွေကတော့ dialogue 1ခမည်းအိမ်တောင်ရှိသလား are you married are you married ဟင်းမရှိဘူး no I am not no I am not အကိုတွေအမတွေရောရှိသလား do you have any brothers or sisters do you have any brothers or sisters ဟုတ်ကဲ့အကိုနှစ်ယောက်ရှိတယ် yes I have two older brothers yes I have two older brothers သူတို့မှာမိသားစုဝင်တွေရှိသလား do they have families do they have families ကျွန်တော်ရဲ့အကိုအကြီးကအိမ်အောင်နဲ့အငယ်ကတော့လူလွတ်ပဲ My eldest brother is married but the younger one is single My eldest brother is married but the younger one is single Dialogue 2ခမည်းကအိမ်အောင်နဲ့လားလူလွတ်လား Are you married or single Are you married or single ကျွန်တော်အိမ်အောင်နဲ့ပါ I am married I am married I am married ခမည်းမှာသားသမီးရောရှိသလား Do you have any children Do you have any children ဟုတ်ကဲ့သားနှစ်ယောက်ရှိတယ် Yes I have two sons Yes I have two sons သူတို့ American ကိုကြိုက်ရလား Do they like America Do they like America ဟုတ်ကဲ့သူတို့နှစ်ယောက်လုံးဒီနိုင်ငံမှာမွေးတာဖြစ်တယ် Yes they were both born in this country Yes they were both born in this country Dialogue 3ခမည်းလူလွတ်လား Are you single Are you single ဟုတ်ပါတယ် Yes I am Yes I am ခမည်းမိသားစုမှာလူဘယ်နှစ်ယောက်ရှိသလဲ How many are there in your family How many are there in your family 9ယောက်ရှိတယ်အမအကြီး2ယောက်ရယ်ကျွန်တော်ရယ် There are 5 of us including 2 older sisters and myself There are 5 of us including 2 older sisters and myself ခင်ဗျားတို့အားလုံးအိမ်မှာနေကြတာလား All of you living at home Are all of you living at home Are all of you living at home ဟင်းအမအကြီးကဂျွန်လကအိမ်အောင်ကြသွားတယ် No my eldest sister got married in June No my eldest sister got married in June နောက်ထပ်အကြောင်းအရာတစ်ခုကတော့စားတောက်ဆိုင်တွေမှာအသုံးပြုလို့ရတဲ့ conversation လေးတွေပဲဖြစ်ပါတယ် example dialogue လေးတွေကတော့ dialogue 1မှာဖို့အဆင်သင့်ဖြစ်ပြီလားခင်ဗျာ Are you ready to order now sir Are you ready to order now sir ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ခရမ်းကျင်ဒီဟင်းချိုရဲ့အမဲကင်ရဲ့အာလူထောင်ရဲ့လိုချင်တယ် Yes I will have tomato soup roast beef and mashed potatoes Yes I will have tomato soup roast beef and mashed potatoes အမဲသားကိုဘယ်လိုလိုချင်လဲမကြက်တစ်ကြက်လားအတော်အသင့်အကြက်လားကြက်ကြက်ကြီးလား How do you want the beef rare medium or well done How do you want the beef rare medium or well done ကောင်းကောင်းကြက်အောင်လုပ်ပေးပါ Well done please Well done please တကူကူတောက်မလား Anything to drink Anything to drink ရေပဲပေးပါ Water will be fine Water will be fine Dialogue 2 Mr. Hill ဘလို့တရုတ်အစားအစာကိုစားလိုပါသလဲ What kind of Chinese food would you like to have Mr. Hill What kind of Chinese food would you like to have Mr. Hill ကျွန်တော်တကယ်မသိဘူး Mr. Cow ခမည်းပဲကျွန်တော်အတွက်မှာပေးမလား Mr. Cow I really don't know Why don't you order for me? Mr. Cow,
I really don't know. Why don't you order for me? ကောင်းပြီအမဲခင်စားကြည့်ကြရအောင်အဲ့ဒါကခမည်းစားနေကြနဲ့မတူဘူး Okay, why about trying barbecue? It is different from what you are used to. Okay, how about trying barbecue? It is different from what you are used to. Okay, how about trying barbecue? It is different from what you are used to. ကောင်းပြီခမည်းပြောသလိုပဲပေါ့ Fine, whatever you say. Fine, whatever you say. အမဲသားကိုဘယ်လိုစားမလဲ How do you want your beef? How do you want your beef? အနေတော်မကြက်တစ်ကြက်လုပ်ပေးပါ Medium rare please. Medium rare please. Dialogue 3. ကူညီပါရစေ May I help you? May I help you? ဟုတ်ကဲ့ဝက်ပေါင်ကြောင်းနဲ့ကြက်ဥမှာချင်ပါတယ် Yes, I would like to order ham and eggs, please. Yes, I would like to order ham and eggs, please. ကြက်ဥကိုဘယ်လိုစားမလဲ How do you want your eggs? How do you want your eggs? မှုကြော်လုပ်ပေးပါ Scramble, please. Scramble, please. တခြားရော Anything else? Anything else? လိမ္မော်တစ်ခွက်ပေးပါ One orange juice, please. One orange juice, please. နောက်ထပ်အကြောင်းအရာတစ်ခုကတော့ငါမင်းကိုအားကြတယ် I envy you. I envy you. I envy you. ဒီစကားစုလေးကတော့သူ့အတိတ်ပဲအတိုင်းပဲအားကြတယ်ငါလည်းအဲ့လိုဖြစ်ချင်တယ်လို့ဖော်ပြခြင်းတဲ့နေရာမှာအသုံးပြုပါတယ် Example dialogue လေးတွေကတော့ Dialogue 1မင်းနောက်အပတ်မှာအားလက်ခွင့်ယူမယ်လို့ပြောခဲ့တယ်မဟုတ်ဘူးလား Did you say you are going to take a vacation next week? Did you say you are going to take a vacation next week? ဟုတ်တယ်ငါ San Francisco ကိုရက်တရပတ်အနည်းငယ်မှာသွားမယ် Yes, I'm going to San Francisco for a couple of weeks. Yes, I'm going to San Francisco for a couple of weeks. ငါမင်းကိုအားကြရဲကွာငါလည်းခဏလောက်အဝေးကိုသွားခြင်းတယ် I envy you. I wish I could get away for a while. I envy you. I wish I could get away for a while. ဒီနွေမှာမင်းအားလက်ရက်ယူလို့မရဘူးလား Can't you take a vacation this summer? Can't you take a vacation this summer? မရဘူးအလုပ်သိပ်များနေတယ် No, there is too much work to do. No, there is too much work to do. အတော်ဆိုးတာပဲ That's too bad. That's too bad. Dialogue 2. မင်းကဘာတစ်ပတ်ခရီးလှည့်မယ်လို့ငါကြားတယ် I heard you are taking a trip around the world. I heard you are taking a trip around the world. ဟုတ်တယ်ငါဒါကိုစီစဉ်နေတာနှစ်အတော်ကြာပြီ Yes, I have been planning it for a few years. Yes, I have been planning it for a few years. မင်းဘယ်လောက်ကြာသွားမှာလဲ How long will you be gone? How long will you be gone? တလ One month. One month. ငါလည်းမင်းနဲ့လိုက်ချင်လိုက်တာငါမင်းကိုအားကြတယ် I wish I could join you. I really envy you. I wish I could join you. I really envy you. ဘဘူးပါနဲ့မင်းလည်းတနေ့မှာဒီလိုခရီးမျိုးထွက်ဖို့အခွင့်အရေးရချင်ရမှာပါ Don't worry, someday you will get a chance to take the similar trip. Don't worry, someday you will get a chance to take a similar trip. Don't worry, someday you will get a chance to take a similar trip. Dialogue 3. မင်းအိမ်ထောင်ပြုတော့မယ်လို့ငါကြားတယ် I hear you are getting married. I hear you are getting married. တို့ဂျွန်မှာလက်ထပ်ဖို့မျှော်လင့်ထားတယ် Yes, we are hoping for a June for a wedding. Yes, we are hoping for a June for a wedding. မင်းစနီးလေးကတိတ်ချောတာပဲ You have a beautiful fiancé. You have a beautiful fiancé. ကျေးဇူးပဲသူကချောရုံမကဘူးထက်လဲထက်မြက်တယ်
Thank you, she is not only beautiful but intelligent too. Thank you, she is not only beautiful but intelligent too. ငါမင်းဒီလိုမျိုးသမီးမျိုးရှာတွေ့တာအားကြတယ် I envy you for finding such a girl. I envy you for finding such a girl. ကျေးဇူးပါပဲ Thank you. Thank you. အကြောင်းအရာကတော့ကဘာလေးကကျဉ်ကျဉ်လေးပါ It is a small world. It is a small world. It is a small world. ဒီစကားစုကိုတော့ကိုနဲ့ရင်းနှီးတဲ့သူတွေကိုမထင်မှတ်ထားတဲ့နေရာမှာမမျှော်လင့်ပဲတွေ့တဲ့အခါအသုံးပြုလို့ရတဲ့စကားလေးပဲဖြစ်ပါတယ် Example dialogue လေးတွေကတော့ Dialogue 1 ကျွန်တော်ခမည်းကိုမြင်ဘူးတယ်လို့ပဲ I think I have seen you before. I think I have seen you before. ဟင်းမြင်မှုမယ်မထင်ဘူး No, I don't believe so. No, I don't believe so. ခမည်းမျက်နှာကအကျွမ်းတော်ဝင်ရှိတယ်လို့ပဲနေအောင်ကျွန်တော်သိပြီကျွန်တော်တို့ပြီးခဲ့တဲ့ຫນွေကဝါရှင်တန်ကိုသွားနှုန်းကလေရင်တစည်းတည်းမဟုတ်ဘူးလား Your face is so familiar. Wait, I know. We were on the same plane to Washington last summer. Your face is so familiar. Wait, I know. We were on the same plane to Washington last summer. Your face is so familiar. Wait, I know. We were on the same plane to Washington last summer. ဟုတ်တယ်အခုမှကျွန်တော်သတိရတယ် Yes, now I remember. Yes, now I remember. Yes, now I remember. ခမည်းနဲ့အခုလိုနယူးယောက်မှာစုံစည်းရတာအတော်တိုက်ဆိုင်တာပဲ What a coincidence meeting you in New York. What a coincidence meeting you in New York. What a coincidence meeting you in New York. သူတို့ပြောတာရှိတယ်မလားကဘာလေးကကျဉ်ကျဉ်လေးပါတဲ့သူတို့ပြောတာရှိတယ်မလားကဘာလေးကကျဉ်ကျဉ်လေးပါတဲ့ You know what they say is a small world. You know what they say is a small world. Dialogue 2 ခမည်း Mr. John ကိုသိနေမလားမသိဘူး Do you happen to know Mr. John? Do you happen to know Mr. John? ဘေး Mr. John ကိုပြောတာလေဒီမှာ John နေတော်တော်များတယ် Which Mr. John are you referring to? There are so many John around. Which Mr. John are you referring to? There are so many John here. John Cow သူက John Cow ပါသူကကျွန်တော်ကိုတရုတ်ဘာသာစကားသင်ပေးတဲ့ဆရာ John Cow, he is my Chinese language teacher. John Cow, he is my Chinese language teacher. ဟို Fiji သိပ္ပံကျောင်းမှာသင်တဲ့ဆရာကိုပြောတာလား You mean the man who teaches at Fiji University. You mean the man who teaches at Fiji University. ဟုတ်တယ်သူပဲ That's him. That's him. ကျွန်တော်သူ့ကိုကောင်းကောင်းသိတာပေါ့ကဘာကြီးကချင်းချင်းလေးပဲ I know him very well. It's a small world. I know him very well. It's a small world. Dialogue 3ခမည်း normal တက္ကသိုလ်မှာအင်္ဂလိပ်စာအတန်းယူနေတုံးပဲလား Are you still taking English lessons at Normal University? Are you still taking English lesson at Normal University? ဟုတ်တယ်သင်ယူနေတုံးပဲ Yes, I am. Yes, I am. အဲ့ဒီမှာ Hill ဆိုတဲ့အင်္ဂလိပ်စာဆရာတယောက်ရှိသလား Do you have an English teacher there by the name of Hill? Do you have an English teacher there by the name of Hill? ရှိတယ်အမှန်ကသူကကျွန်တော်ဆရာပဲဘာလို့လဲ Yes, in fact, he is my teacher. Why? Yes, in fact, he is my teacher. Why? သူ
သူနဲ့ကျွန်တော်ကအရင်ကတခန်းနဲ့နေဘူးတယ် He and I used to room together He and I used to room together ဟုတ်လားကဘာကြီးကချင်းချင်းလေးပဲနော် Is that right It is a small world Is that right It is a small world